E ta enserá un kòntròl riba e pèrmit nesesario pa e bùs, anto tambe ku nan ta tene nan na e regla di tin e lista di tarifa pone den e bùs pa e konsumidó, e pasahero por wak i kontrolá di bèrdat kiko e ta paga pa e ruta ku e ta kuri den e bùs. E kòntròl ta nifiká ku bo ta bai seka pasahero òf seka e doño di e bùs so? No, bo ta bai na e Chauffeur dje bus, si, pasobra te tin cu tene su mes na locual gobierno ta stipula. Esta, e mester tin un permit valido dje bus, nos ta controla esey, ke mende e mester tin esey den e bus, anto nos ta controla tambe cu el a publica e lista di prijs valido for di prome di juni dje aña aki den e bus. Anto esei tambe nos ta kontrolá. Te na momentonan aki ta kumpliendo ku reglanan òf tin hende ku no ta kumpli? Bon, loke ta sosodé ta ku e shofèrnan tin un lista bieu ku nan ta utilisá, esei ta di segun mi mart. Anto awor aki a bin un kambio den e preisnan, e tarifanan, anto nos ta nos a parti. Un par di dia pasá kaba e lista nobo, anto awor aki nos ta purba wak ku en bèrdat nan ta utilisando e lista, kumpliendo ku e regla, anto ku esnan ku no tin ainda nos ta duna nan tambe e lista nobo. Pero nan por antisipá ku e kòntròlnan aki lo sigui tuma lugá tambe? Sigur sigur, te ora ku laga nos bisa e bira regular ku Tur e busnan tin e lista di plak, plastifiká òf algu den e bus, anto ku e pasahero ta satisfecho ku e preis, ke men e kumplimentu di e regla.